8 June 2020 ni salmaribo khumlum tipramothani bukhaktei kobang chubachu khlai manya phano kisa misa sadra phano chubajakha sak hamya angei klai tongnai bisi chip hai eba 10 years high sak hamya angei klai jak junu deburma ni nukhungo hamyangman bese balokha Ang hayangan deh 10 বছর ka 10 বছর nin boys person ka Surukanan ni 32 junu deburmani saini bumungkha birmani deburma kamini mu tarmodas para janmojoynagar radapur khumulung west tripura hambai sini khumulung tiparamata committee ni joto adong rogno tai sini noknu khungo hambai maru tam nimale borok ni ase je jeng jarklai kono sene information dobani bagai go hambai maru sanan thang angka ko kabose oto sini khumulung amchani kaisa janmojoynagar tarmodas parawo ase bisi kedeng maromui hamya klajak fiaba boni rangku sakri bagai bos hak na jagai malia abuni bagai sentini ti pramothani ngai khoksa khoknoi je mansak sungsubala kija tei jebo jebo tongthokmani ba khakamani kokose sini mulwan tani no khoroksa india ni sakri khai tongnai takuk jakob jebolma nosram kamini bos anu kok rohka hasimuna bobai kok salaika bos haka je mansak bosubanai norkini aporto thang phaigadi joto tukuk mansak bosubanai nei anu sahorka kabun bagai sini takuk jakob no bile bile khaka hai hambanya paru au sungnai ne ke nanya ji bisuk bini sungmani buri boyos age 32 34 ba yang jangan ni sam fiaba ang agi sinu fiaba tabang sini semanlia je condition no goi hai kerei borong sung subai mangga sini bagai belai kro kaham korsa sakhamya bini tabu ko tongnani janani jora sini hai sana thang kai busase okrasa class 7 sa pori tongko akono bang mutu khani musumu agini sipom bor mukung sugyano bor ni busa okra burei agi amuni tuition koi mani ya basurai belai kaham belai talented belai program mano bol sob semuanya kelas ni position wano to abo hai sirai rok tini biya ngai kaham senu maya rok ngai kang abuni bagai ang hastini sini joto tapu bikorono tamne sanani singto nugunya tongo joto no khaka hamni bising dikeno subalai tongayo fia bahai pana ang sanan naimen korose sing tobang ma subawan bisingo ini aba hai sini orang ni buku ni suba nangai tongo abun bagai sing bini thani bo kisa mana sigla nyai sing tibrama thani ngai kini to sing jona khoksa khoni khamlai kisa rupaya sing next sobo sing rupanyai next step fainai thaching mangsai thangka sini sengkra botol ko subar honai abun bagai bormo belaka hambai gete sing ini mairu masya aku patukja fia bang thaching tai kaisa kok sanan pogi thangka borni lukungo bela jingjal kotor ma tamni male sini taku birmoni sini taku birmoni lukungo bihi khamya kalaja tei buma ba hamya mokol nugya tei bufa ba hanyo uskani sarkisa sekarang tuh ikan kak, apa hasil gian teman jarawasen, belakan subai mana yang kesing, belakan kahamungai, abu nih bagai anjot no koyo, anjot no subah kaji ningkeng, sing tipe ramot atau tongnai, kia ba sing jasa nangmani, abu jehab kondisi nasib barijak, mana dokter tulang nani ba di treatment kaji nih bagai sing jatuh jen nangsak sing tipe ramot hati abu nih subai manggelak, abu nih bagai sing hasti nih lukur bang, sana nih musunggo. sunggo kisa poza heli tatakan mane janang sumani sendiri menya fal sendiri kisa misa turunai abu nih logi neng ang dona kisa ke lagi kan sing kebang mo jaga subawi pema kan oro subah kan sini bagai belai kahamunai borni kahamunai borni besabuti bagai kahamunai borni hebile ni bagai kahamunai asunno jotono ham belai kena hambai tripuri khorang nai tongnai ta hukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khangken dak tino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai abani bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a bell click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagai belakano hambai nai tongdi